Ngaphambili In front of you kuMamchizane is Mrs. Mshizana. Ngishadile, nginabantwana ababili, sindisiwe, amen. Born again. Ngibingelela abafundisi bonke abakhona endlini yokukholwa, Greeting all the pastors in the house of the Lord, abogogo, the grannies, omama, the mothers, abantu abasha, the young people, usonto sikolo, the amen, Sunday school, no keyboard player wethu, and amen. our musicians. Haleluya. Hallelujah. Ngibingelela nezithandwa zami ezikhulu, amen. And my beloved, Ngaziva ngingasabi ukuma apha, amen. I hear Family yakwaMsasela, bazalwane, when I see amen. the Msasela family. I love you standing. guys. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Izwi lethu lesibini, Our Luka second word is from the book of Luke, 23. chapter 23, Ngicela ungifundele Mama Hlathu verse 40 to 42. verse 40 to Hallelujah. 42. Hallelujah. Ngaphandle komosha isikhathi, bazalwane, verse 40 fundeka ngalendlela. Sase siphendula esinye, sase sithethisa sathi, nawe awumesabi uNkulunkulu, ingani ukulokhu ulahlwa nawe na? Thina kambe ngokufaneleyo, ngokuba simamkele okulingene nesikwenzile, kepha lo akenzanga lutho olubi. Verse 42. Sasesithi, Jesu, ngikhumbule nxa ufikile, mawufika embusweni wakho. Haleluya. Verse 43. Wathi kuso, ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kuwe, namhla uza kuba nami eparadise kaBaba. Baba oyingcwele, babona amandla nalizwi lakho. uNkulunkulu wethu omuhle, uNkulunkulu wethu onamandla, siyabonga. Khuluma ngalo Nkosi, silalele, in Jesus name. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. uJesu esiphambanweni, bazalwane. Jesus on Hallelujah. the cross, Kuthiwa wayebethelelwe nezelelezi. Hallelujah. crucified alongside Esinye ngasekunene, esinye ngasekhohlo. Hallelujah. Zithi masibheka, zithi thina They say besifanelekile we deserve ukuthi singaba lapha according izenzo zethu. because of what Kodwa lona kenzanga lutho they did lubi. nothing. Haleluya. Sithi mase sibuya siza sibheka uJesu. Haleluya. Uthi Jesu ungikhumbule. Haleluya. Uthi ungikhumbule mase ufikile embusweni wakho. Haleluya. Hallelujah. Uthi Jesu, namhlanje ngizoba nawe eparadise kaBaba. Today I will be with you in Haleluya. Haleluya. UJesu senzele inceba, bazalwane. Haleluya. uJesu noma esesiphambanweni ebenawo amandla okuzikhulula. Haleluya. Kodwa according the process. Haleluya. Uthi namhlanje ngizoba nawe eparadise. Haleluya. Usenzele inceba, bazalwane. Haleluya. Le nceba yayikhona esiphambanweni, nanamhlanje sasekhona. Haleluya. Le nceba ikhe yenziwa ngelinye ilanga kwindoda eyayihlele ecaleni kwechibi, yenzela inceba nguJesu. Haleluya. Uma ubuya uza kuJesu, uJesu akathetha izitori njengoMamchizana, uthi namhlanje ngizoba nawe. Haleluya. Le nceba, bazalwane, uJesu wayenza ngelinye ilanga, wayenzela intombi eyayinethombe legazi. Isekhona nanamhlanje, bazalwane, inceba. Haleluya. Usathi uJesu nanamhlanje, whatever oyidingayo, nanamhlanje uJesu usathi ngizoba nawe eparadise. Haleluya. Amen. Jesus. Hallelujah. Ongena inta.